Yn llwyr nawr i fyd y campau. Ni'n mynd i drafod campau'r dyn ia a'r fferet. Pwy nhw? Wel, Gerwyn Price yw'r Iceman, Johnny Clayton yw'r fferet. Mae dartiau wedi dechrau Grand Prix y byd yn parhau yng Nghaerlir. Bethan Clement gyda ni. Dechrau da i'r ddau Gymro, Bethan. Dechrau da iawn y pencampwr presennol rif un y byd. Gerwyn Price, mae fe wedi sicrhau le fe yn yr ail rownd echnos. Mae fe nôl o flan y roci, mae fe nôl yn chwarae eto hino. A nithwr wedyn Johnny Clayton yn cystadlu yn y rownd gynta. Fel Price drwodd i'r ail rownd. Dewch i ni drafod ymhellach gyda Dylan Williams sydd yn rhedeg cyfri Twitter Dats Cymru ac yn cadw golwg ar hynt a helynt y Cymru yn ymuno gyda ni. Dylan, bore da iawn i chi. Aia, bore da, Bethan. Ar hyn weles i nithwr o ran Game Clayton oedd i weld yn ddigon rhwydd iddo fe, a hynny ar ei ben blwydd. Oedd, fi'n credu fel ma gemau rownd agoriadol mewn prif gystadlaethau yn mynd, oedd hi'n ornest go ddiffwdan i Johnny, ar bapur fi'n credu fydde wedi edrych ar Callan Rydz, fel gwrthwynebydd anodd, wylwn ni Callan yn cyrraedd cwarteri'r matchplay yn gynnar yn yr haf, ond oedd jyst ddim ateb gyda fe i perfformiad clinigol gan Johnny, gan gynnwys y check-out mwyaf posibl 170, ar y ffordd i fuddugoliaeth gyffyrddus iawn. Big fish yw hwnna, ie? Na ti'r big fish, Wy'n mynd i ofyn pam yn cael ei alw'n hwnna. Ond diddorol o ran Clayton, achos ni wedi sgwrsio droio na ar yr rhaglen, a ni wedi gweld siwt flwyddyn ma Johnny Clayton wedi gael blwyddyn rhagorol iddo fe. A'r nerfau sydd wedi bod gyda ers spel yn dyfe. Wedyn, fwy o hyder o ran cystadlu o flan y teledu, o flan y camerau teledu. Ond oedd e dal i sôn am ei nerfau cyn ag ar ôl y gêm nithwr, nag oedd e? Do, ges i syni na, yn yr cyfweliadau ar ôl y gêm, oedd e'n gweud bod e'n siglo rhywfaint yn y set gynta ac yn nerfus iawn tan bod e'n cipio'r fuddugoliaeth, ond sut dyn yn goffod roi fus ar pam fod hynny, fi'n credu ta'r fformat yw'r peth pwysig yn y gystadleuaeth yma. Mae'r Grand Prix yn wahanol iawn i unrhyw gystadleuaeth ar y cylchdaeth, achos dim ond i esbonio i grondawyr, gyda'r Grand Prix, mae rhaid i ti fwrw dwbl cyn bod modd i ti ddechrau gallu sgorio, felly mae'n rhoi lot fwy o bwysau ar y chwaraewyr, a mae'n newid meddylfryd, mae'r meddylfryd yn wahanol iawn, achos os i ti'n methu'r dwbl na yn y tair darten gynta, i ti'n cwrso, a mae'n newid y ffordd i ti'n mynd ati i geisio ennill y gêm. Felly fi'n credu dyna'r isiw gyda Johnny nithwr, ond fi'n credu nawr bod wedi cael un gêm o dan i belt, gallwn ni ddisgwyl gweld e'n mynd yn bellach yn y gystadleuaeth gobeithio. Bendant. Jose de Sousa bydde'n wynebu nos y fori. O ran y gystadleuaeth hon, falle eglurwch yn weddol cryno ei bwysigrwydd o ran y flwyddyn i chwaraeo'r dartiau? Wel, mae'r Grand Prix yn gychwyn ar amserlen o fan hyn nawr lan at pencampwriaeth y byd ar ddiwedd y flwyddyn. Mae'n rhywbeth bob wythnos mae'n teimlo, felly os bod rhywun yn fuddigol yn y World Grand Prix, mae'n gosod rhyw fath o sylfaen i fi mewn i'r 2-3 mis nesaf, le i ti di ennill prif bencampwriaeth, wylwn ni Gerwyn yn neud hynny llynedd, felly mae'n gosod sylfaen, a fel i ti mewn i'r Grand Slam, i'r World Series, i'r Players Championships, a wedyn pencampwriaeth y byd yn Alexandra Palace, mae pawb yn edrych dros i ysgwydd yn meddwl, wel, nath ennill y Grand Prix, felly mae'n un i gadw llygad arno, felly gobeithio gweld Gerwyn a Johnny yn mynd yn bell yn yr cystadlaethau yma nawr sydd yn dilyn lan i diwedd y blwyddyn. Yn bendant, a fel o'n i sôn, Gerwyn Price yn cystadlu heno am le yn y drydedd rownd i wynebu Mervyn King, ond gwerth nodi os gawn ni yn gloi hefyd, achos mae yna enwau mawr mas o'r gystadleuaeth eisios nag oes e? Oes, wel, wylwn ni nithwr, mae'r gystadleuaeth wedi mae'r dro wedi hwthu ar agor, really. Peter Wright, Michael Van Gerwen a Gary Anderson i gyd yn colli. A Van Gerwen a Wright yn siarad lan yn gweud bod nhw'n mynd ar rhif un oddi wrth Gerwyn ar diwedd y flwyddyn. Wel, mae Gerwyn wedi dangos nos Sul. Na'r gorau fi wedi gweld Gerwyn o ran i feddylfryd ers spel. Ti'n gwybod gyda Gerwyn ar ôl y 3 darten cynta, pwy fath o gêm mae'n mynd i ware, a fi'n credu o Gerwyn wylwn ni nos Sul, mae e'n meddwl busnes, a i fi'n gweld e'n mynd yn bell iawn wrthos yma. Arbennig, mae'n wynebu Mervyn King am saith heno, fel yn ei gweud, Johnny Clayton i gystadlu yn yr ail rownd. Nos fori, Dylan Williams fel arfer, diolch o galon am y sgwrs y bore yma.
Ie, diolch fawr iawn i Dylan yn sôn am y ferret yn sicrau'r big fish. Na fe, gen i geiriadur dros a termed dartiau i mwynhau dysgu rein. Ie, gwych. Ewn ni at y ffyrdd na.